Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom bai khe tong thou. Tini rao bai khe uchih Isor ni kautma san halma ri khaphang uaingsouhmo le, tini le chung simo dei khe Pentecost Sunday se. Are mi nang no aini khaphang khakchangmo ang nang no ang chubai la ou, bo Pentecost sal maimo ni baoh panda wo. Are mi tini rao bai khe Isor ni kautma chung san halaima le, Pentecost sal ni kautma no tui no chung Isor ni kautma chung san halaima chung khe na. Are mi skang the ro chung sima le, bo Pentecost sal palaomo le Kchusoyang Isor Israel rao no kau rimo kthima se. Abo no chini Kaubru bai tuikhlai sing khe, maimung kta sal palaomo sal se. Akhe ro chung sima, bo Pentecost hingmo le Greek kauthai se. Bo no chini Kaubru bai khe tuikhlai sing khe, sal kurnoi salchima sal se, 50 days se. Akhe ro chung sima, bo Pentecost sal le mphuh wo brao palao. Ede abo no chung sinai sing khe, Israel rao tre keha festival palaomo no chung si. Abo le tma sing khe, the Passover feast hing ou. Abo no chini Kaubru bai tuikhlai sing khe, Karbeingmo sal palaomo. Ede abo Karbeingmo sal palaomo pho Jisu Khristo ni mari se. Abo le brekhe sing khe nai di, bro brao Karbeingmo sal palao phuh so no Jisu Khristo bo Calvary cross wo bung thoi ou, Sukubar wo. Jang Israel rao Karbeingmo sal palaomo sal so no Jisu Khristo Calvary cross wo bung thoi ou. Nai di, abo le tma sing khe, Jisu Khristo le joto pap ni dosa no bung se bini saohkuthai ni thui bai khe bung Karbeingmo sal se. Are mi ro chung sima, bo Israel rao Karbeingmo sal palaomo pho Jisu Khristo Calvary cross wo thoimo ni keha mari se. Akhe ro chung siphi ma, abo Karbeingmo sal palao pai khe, Jihudi rao le ba Israel rao le tre keha salthamma sal wo khe brao keha festival palaomo tong ou. Abo le tma sing khe, the Feast of First Fruit, maiphaoh thaikra palaomo sal. Nai di, abo pho Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo kthoinai mchemi ye bahchamo ni keha mari se. Chung si ou ne, Sukubar wo Jisu Khristo thoipai khe, salthamma sal wo, kaukti sal wo khe bung kthoinai mchemi ye bahcha. Are mi ro chung sima le nai di, abo maiphaoh thaikra sal khe brao palaomo sal le, Jisu Khristo se kthoi no mchemi ye bahchamo ni thing yo thaikra, bung se poila. Abo no Sadhu Pol le sa ou, Jisu Khristo se thaikra are sa ou. Kthoinai mchemi ye bahchanai rao ni thaikra le Jisu Khristo se, are hing ye Sadhu Pol le sa ou. Are mi chung sima, bo maiphaoh thaikra palaomo sal pho Jisu Khristo kthoinai mchemi ye bahchamo ni sal se. Akhe ro chung sima, mphuh wo brao Pentecost sal palao sing khe, brao abo Karbeingmo sal palao pai khe, brao 49 days, sal kurnoi salskuh brao tuke ou. 49 days tuke se, sal kurnoi salchima sal wo se brao Pentecost sal palao. Nai di, abo pho Pholakthar ni keha mari se. Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu wo, sal kurnoi salchima wo no Pholakthar phai ou. Nai di chung sima, Jisu Khristo kthoinai mchemi ye bung salthamma sal wo bung bahcha khe, bung purthimbi yo sal kurnoi bung tong nai. Sal kurnoi hor kurnoi bung purthimbi yo bini sichu rao bai khe bung nouh nang ye tong nai. Abo khe bung sorgo thanng ha. Bung sorgo thanngpai khe, salskuh khe bini sichu rao uaingsouhma sainglaimo ni jora se. Keha nouh ni khata sahka wo, doitala pho no chung hingmai ou, aro brao kthumlai ye brao uaingsouhma sainglai tongmo ni jora. Akhe salchima sal wo khe, abo se Pentecost sal pho no ong ha, akhe Pholakthar phaisomo pho no ong ha. Are mi ro chung si nai di, Jisu Khristo bung sal kurnoi hor kurnoi bung tong nai 40 days. Abo pai khe sichu rao 9 days khe brao uaingsouhma sainglai tong ha. Akhe 10 days, joma dalo khe 50 days wo khe Pholakthar se phai se. Akhe Pentecost sal pho no so ong ha. Are mi ro chung sima, bo Pentecost sal le Pholakthar phaikhlaimo ni keha mari se. Chung Samung bsung songnaima ni chung pore khe mai ou, Pentecost sal souhphai khe Pholakthar phaikhlaimo ni kautma ro chung mai ou. Khrouh bsung thi phaikhlai sing khe chung nuh ou, sichu rao brao uaingsouhma sainglai tongmo ni somoi yo, broi rao pho no tongsi ou. Akhe khrouh rzaha khrouh khol ka ou, bo brao uaingsouhma sainglai tong ou. Brao ni sahka se Pholakthar phaikhlai, hor du ong ye se Pholakthar phaikhlai ye brao Pholakthar khnung khe brao mai ou. Akhe mangthouh phi aro chung sima, Israel rao brao Pentecost sal palaomo le, brao le buktui ni sal no naihoih ye, akhe mphuh di no brao palao sing khe nai di. Israel rao Aigupta ha ni brao baihkhouh bi ye, Moab ha wo souhphai ye, Sinai hathái ni yaphaoh wo brao tangmung pasa songlai ou. Aro tangmung pasa song ye se, tangmung pasa la ye se brao aro tonglai ou. Akhe arphuh wo no Kchusoyang Isor bai khe Sinai hathái yo phaikhlai ye brao no kaumung thaichima rao akhe tuimungma rao ri ou. Abo no nai se Israel rao le brao festival brao pala ou, Pentecost festival. Kchusoyang Isor kau rimo dei. Akhe ro chung siyanma, Kchusoyang Isor le abo Sinai ha khe brekhe phaikhlai sing khe, chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, hor duka ye se, hor bai khe se Kchusoyang Isor le abo Sinai hathái yo phaikhlai ou. Chung Bible kau tang khe chung pore na. Hingkhouhmo sung 19 ni tang 18. Arphuh abo Sinai hathái manang wo horkhu kasa ye tong mi. Tma ong mi, Kchusoyang abo ni sahka wo hor wo ka ye phaikhlai phai mi. Hingkhouhmo bsung sung 19 ni tang 18. Arphuh abo Sinai hathái manang wo horkhu kasa ye tong mi. Tma ong mi, Kchusoyang abo ni sahka hor wo ka ye mkhaihkhlai phai mi. Abo ni horkhu se thahpha ktorma ni horkhu ka dei kasa mi. Akhe abo hathái bari khe thorouh ye inang thanng ha. Nai di ro chung kma mai. Abo Sinai hathái le horkhu hor khe horkhu kasa kho ye tong ou. Tma mi sing khe, Kchusoyang Isor se hor duka ye hor thai ka se Kchusoyang Isor phaikhlai se. Akhe abo Sinai manang wo se hor pipaoh ye hor bai khe khamkhlai se tongsi ou, akhe thorouh se tongsi ou, khaing se kau tongsi ou abo Sinai hathái le. Akhe Kchusoyang Isor brekhe Israel rao no kaumung thaichima ri, abo Jihudi rao ni boi Talmud aro pore khe srai khe mai ou. Abo le brekhe sing khe nai di, abo hor se Sinai hathái ni ching yo mkhaihkhlai bi ye, Israel rao 35 lakh de, ba 30 lakh de, brao brouh bang ou. Akhe abo saohboi saohjang thudi se abo hor baoh dei ong ye thanng ou. Abo hor du se Sinai hathái ni phaikhlai ye, abo hor du baoh dei khe ong ye se, saohboi saohjang thudi se, abo hor se bahcha ye, Israel rao no abo kau ain ri ou, kaumung thaichima. Aini bade nrao tre Isor ma tongnai ya, are hing ye se abo hor se Israel rao no bahcha ye sakhouhphai ou. Arphuh Israel rao kri ye se, Amen, amen, are no ongsi thou, are no ongsi thou, hing ye yachaoh ye ma la ou. Bodei khe Israel rao yachaoh la khe, abo hor du 35 lakh de ba 30 lakh de, abo baoh dei thanngmo ma uchih thohha khe, duha khe ongphi se, Sinai hathái yo kasa nangphi ye se, hloung phlah wo abrao yachaoh lamo kau ain no soi ou. Abo dei khe soipai phi khe uchih mkhaihkhlai phai phi abo hor du se, abo dei khe baoh dei phi se, abo kau ain brao no Israel no song phi ou, abo hor du bai se bahcha ye saohboi saohjang thudi ye se song ou. Arphuh Israel rao yachaoh ye la ou. Abo yachaoh lapai khe, abo hor du se Sinai hathái thanngsa phi ye, abo hloung phlah wo soi ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor bai khe ye kaumung thaichima Israel rao no ri ou. Akhe abo Talmud boi yo soi ou, abo Sinai hathái yo Kchusoyang Isor mkhaihkhlai phaimo somoi ba time le bsa sing khe 9ta wo se, dainskuh wo se. Are se Talmud boi le soi ou. Nai di abo joto le smai kta bai krunglaimo ma chung nuh ou. Abo le brekhe sing khe nai di, Pentecost sal souhphai phuh wo, sichu rao ni thing yo Pholakthar phaikhlaimo pho 9ta wo no. Chung Samung bsung sung ni mani tang 8 aro pore khe chung srai khe mai ou. 9ta wo no mkhaihkhlai phai ou, Pholakthar mkhaihkhlai ye sichu rao ni thing yo souh. Akhe tre keha chung krunglaimo chung nuh ou, Kchusoyang Isor abo hor du bai khe se, abo hor bai khe se Israel rao no kau ain ri ou. Abo hor du bai khe se Israel rao no kau sung ou. Abo dei khe se hor du bai khe no Pholakthar phaikhlai ou na. Bodei khe se smai kcham ni pattern se smai kta wo pura ongmo ma chung nuh ou. Akhe ro chung siphe ma, abo Sinai hathái le buktui zaga wo sing khe nai di, Egypt wo ya ne? Egypt wo ya. Ada le Egypt wo hing sanai rao pho no tong ou, bo se Egypt ya. Himba Sinai hathái gboi le buktui sing khe Saudi Arab wo se. Saudi Arab wo se keha Sinai hathái tong ou, abo se gboi le. Nai di, abo Sinai hathái no scientist rao chang ye nai mi, brao maikhouh ou, bo hathái le waiha ni somoi le betha extreme heat hing sa ou, betha ktung tongmo ni zaga sei are sa ou. Abo dei khe taoh pho thanng nai ha sing khe, abo Sinai hathái le kham se tong ou, abo ha le kham se tong ou. Mphang waphang mungha pho achai ya. Tma mi sing khe, Kchusoyang Isor phaikhlaimo zaga se. Bung hor bai khe phaikhlaimo zaga se, abo haphung le taoh pho se kham ye tong ou, ha kham se, somkhau se tong ou. Nang thanngnai hing khe, nrao thanng ye nai. Aro chung si malai di, Kchusoyang Isor bodei khe Sinai hathái hor du bai khe phaikhlai ye, hor bai khe se kau ain ri ou Israel rao no. Abo no nuh se Israel le kri yag tha. Abo hor bai khe chung le khamkle thoipai phi si wan lei hing ye are se brao krilai se, brao Mousi no sa ha phuh ya. Nung keha chouh se Kchusoyang Isor bai Sinai hathái thanng ye malai phi sti. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Bodei khe se Israel rao ma sa ou. Nung keha thanng ye se, joto suh tuimungma rao, kauhai rao, nung se thanng la phi sti. Are se Israel rao Musi no ma sa ou. Abo dei kheno Musi Sinai hathái bung thanngsa ha. Bo se chung Bible pore khe chung mai ou na. Bung taha katha. Bung phehma baluh thanng mi taha katha mi, Kchusoyang Isor bai khe ye Musi malai tongmo taha katha mi. Are thanng sing khe Israel bsa rao le tma khe lang sing khe nai di. Rangzag ni msu bsa taoh ye se brao le Isor ni klái khlum thanng ha. Chung nai khe di. Bodei khe se Isor ni mkoih yo brao le tang kroi thanng ha. Are panda se ang phuh wo chung nuh ou ne, Musi jokhon ni Sinai hathái ni ching yo mkhaihkhlai phai khe, bung rangzag no, Isor hing ye klái khlum tongmo no Israel bsa rao no bung nuhphai kha. Arphuh khe bung gingsa se, abo bini hloung khla, abo koumoi ktheichima soimo no bung bukhlai khui ou. Bublih khui ou. Akhe ang phuh sal wo no, Kchusoyang Isor gingsa ye Israel rao 30,000 brouh thoi ou. Chung si ya ni. Nai di, abo joto pho smai kta wo le chung brekhe nuh sing nai di. Jokhon ni Phola Kthar souhphai ye, abo Phola Kthar bai khe sichu rao kplung khe ong ye, Pitor bung arphuh bung bahcha Isor ni kautma no bung sa ou. Abo dei khe bung Isor ni kautma no bung khuhpo no bung sakhouh phuh wo chung nuh ou ne, 30,000 brouh, brao baptisma la ou, Jisu Khristo no brao khathoi ou. Smai kchamo khe chung kma nuh sing khe 30,000 brouh thoi ou ne. Bo se smai kta wo khe chung kma nuh lang sing khe, mthaohmo ma, draomo ma, brao ni phola draomo ma chung nuh ou. Bodei khe se smai kcham ni pattern se smai kta wo pura ongmo chung nuh ou. Akhe ma thaoh phi aro chung si ya ma, Israel jati rao abo Pentecost sal palao phuh le brekhe palao nai, Kchusoyang Isor kau rimo ma tong. Chung Bible kau tang keha chung pore lai na. Aokchai songkhol 23 ni tang 17. Nrao janja ni nouh ni ruti lanoi lanoi juda khe nai ye bau ni ma tuibi nai. Abo rao khe toingha ni bauchi yo baohnoi awaing buksaihma, chaohkhoi chipri bul ye hor ktung hang yagmo, Kchusoyang ni thing thaikra no baumo dei khe ye bau yagmo. Aro ro chung kma mai sing khe, nrao Pentecost sal palao phuh le, nrao awaing lanoi Kchusoyang Isor ni buskang wo tuibi ye ma bau nai, are Kchusoyang Isor kau ri. Abo awaing le brekhe sing khe, nrao bo photo nai di. Abo awaing lanoi khe se Kchusoyang Isor, aini buskang wo tui ye nrao ma bau nai hing ye Kchusoyang Isor Israel jati rao no kau ri. Abo dei kheno Israel jati rao le abo awaing lanoi no brao Kchusoyang Isor ni buskang wo Pentecost sal brao palao boi se abo no brao ma bau ou. Nai di, abo awaing lanoi le tma sing khe, Israel le sa ou, abo awaing keha le gboing jati ni mari sei. Gboing jati ni mari khe se Kchusoyang Isor no ma bau ou. Akhe tre keha khebu Israel jati sei, are se Israel jati rao le abo awaing ni main no sakhouh ye kthar. Nai di ro chung si ya ma. Abo dei kheno chung nuh ou ne, smai kta wo pho chung nuh ou, jokhon ni Pentecost sal somoi souhphai phuh khe, abo gboing jati rao ni khathoinai mthoh bahchamo pho ong ha. Akhe Jihudi rao ni ba Israel rao ni khathoinai mthoh bahchamo pho ong ha. Are mi ro chung si ya ma, abo awaing le tma sing khe, abo awaing lanoi le khathoinai mthoh kta bahchamo ni keha mari sei. Gboing jati khathoinai mthoh pho no bahcha ou, akhe Israel jati khathoinai, Jihudi jati khathoinai mthoh pho no bahcha ou. Bodei khe se smai kcham ni pattern se smai kta wo pura ongma chung. Are mi chung sima le khnai di. Smai kta le phuh chi hahphai sing khe, bo Pentecost sal chini hahphai ou. Arphuh no khathoinai mthoh pho bahcha ou. Akhe Phola Kthar pho arphuh no phaikhlai ye, sichu rao phaingmai ye, brao prochar khe ou. Phola Kthar phaimo pho ong ha, khathoinai mthoh bahchamo pho ong ha, akhe smai kta hahphaimo pho ong ha. Are mi ro chung sima le khnai di. To chung smai kta wo chung tongnai rao le, Phola Kthar ni tuimungma wo chung le tongnai rao sei. Tai se pho Mousi ni tuimungma wo chung le tongnai rao ya to le. Mami, Phola Kthar ni tuimungma wo chung le tongnai rao sei. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, chung Bible kautang no chung pore khe mai na. Roma bsung 8 ni tang 2 chi yo tang 4. Tma hing khe, mthangnaima ni phola ni tuimungma se Khristo Jisu ni deing yo pap ni akhe thoi yag naima tuimungma ni ang no tuikhouh ha. Nai di, ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Ro chung mai ou, mthangnaima ni phola ni tuimungma se. Nai di, phola ni tuimungma, abo mthangnaima se phola le chung no. Abo bini tuimungma se Jisu Khristo ni deing yo pap wo chung klái tongmo, akhe tuimungma wo chung pap ong ye tongmo mani chung no tuikhouh ha, are se. Nai di, Sadhu Pol le srai sa tong se. Phola Kthar ni tuimungma se chung le taoh le tong ou. Akhe Phola Kthar ni tuimungma deing yo se, Jisu Khristo ni Kalbari kros wo thoimo ni deing yo se, akhe Phola Kthar ni chingthi yo tuithoimo ni deing yo se, chung pap wo klái tongmo, Akhe abo tuimungma, taising yaphang wo Kchusoyang Isor Mousi no tuimungma rimo, bai Israel jati rao no tuimungma rimo. Abo ni chung no tuikuh ou, are chung tang thamma pore phi na. Tma hing khe, abo tuimungma bahai mthui bai phaing sphái yag ye tangmai yama bthai no Isor bsaoh se tangkuh ha. Bung bini bsala só no papnang brouh ni mmang dei khe lari ye pap ni baoh ye hoihkhlai ha. Bira chung srai khe pore khe chung mai ou, bo chung mai ou, abo tuimungma hing ou. Bahai mthui bai khe phaing sphái yag ye tangmai yama bthai no. Bira chung srai khe sima le kma. Abo tuimungma le brouh rao bai khe phaing sphái ye saohthaih pho tangmai yama se, tang souhpai mai yama. Tma mi sing khe, abo tuimungma le mungha wo tang khe kluhmo phaima se na. Abo ni kautma ro Sadhu Pol le sa tong se. Mungha tang kro thanng sing khe abo pah kluhmo se, pah tang ya se. Are mi panda se chung le phaing pai pho tangmai yama, tang souhpai mai yama no, ro chung pore khe mai ha, Isor bsaoh se tangkhuh ha. Abo le brekhe tangkhuh sing khe, bung bini bsala no papnang brouh ni mmang lari ye, pap ni baoh ye hoihkhlai ha. Abo tangkhuhmo le brekhe sing khe, Jisu Khristo no chini panda Kalbari kros wo thoirimo ma. Abo bung no khathoimo ni dei se tangkhuh ha, are. Chung tangkhuhpai mai yama samung, chung phaingpai mai yama samung, chung pap wo chung klái tongmo, nai di chung sima. Tuimungma chung no rimo le tre se pap bau, mami, ang tangmai ya khe ba, ang tangsouhmai ya khe ba, ang tre pap bangphi ya dong no, bangnai se. Abo dei khe chung phaingpai ya khe chung tangpai mai yama tongmo rao no Jisu Khristo ni deing yo se chung no souhplung khe ha, are ye Sadhu Pol le sa tong se. Tamo rima chung pore na. Abo bai se chini bsing yo abo tuimungma wo saing yagmo bthai suh no splung ye ri ni khe ha. Himba bahai mthui ni murji dei khe tong ya mani, phola ni murji dei khe tongnai rao no mang se khe ou. Nai di ro, Sadhu Pol le kma kau sa tong. Splung ye rimo bthaima no sa ou. Chung le Phola Kthar bai khe tong ha sing khe, chung abo joto tuimungma rao no chung no splung song song ha, tang song song ha se. Bo se bahai mthui bai khe chung tongmai ya. Himba je brouh Phola Kthar khe tuithoih bai khe tongnai rao, je brouh Jisu Khristo no khathoi ye Phola Kthar mainai rao, brao se tangkhuh nai, brao se splung song nai, are se. Yar mi ro chung sima le kma nai di. Sadhu Pol le kma sa tong mi sing nai di. Chung le taoh le Phola Kthar ni tuimungma se tong ou. Himba Mousi ni tuimungma le tong ya, are ye Sadhu Pol le srai sa tong se. Yar mi chung sima nai di, chung smai kta wo chung tongnai rao le, chung le Mousi ni tuimungma le tong ya. Yar mi no Sabath sal wo chung palao nai nang ya. Chung palao nai nang ya, mami sing khe Sabath sal pho Jisu Khristo ni mari se, Jisu Khristo se pura khe nang pai ha. Are sing khe chini thing question souhphai mai ou, tuimungma rima bo kaumui thaichima rao ba chung no tuinai nang si ya de. Nai di ro chung sima. Abo kaumui thaichima le Kchusoyang Isor ni moral law se. Bini fundamental law se. Abo joto le chung tuinai se. Abo Sabath sal le chung bo se tuinai nang ya. Mami Sabath sal le Jisu Khristo ni mari se. Bo se nrao boital boital tang di, ta khau di, mma-mpha no bau di, aini khui nrao tre being no Isor hing ye nrao klái ta khlum di, abo samungma joto rao le Kchusoyang Isor ni moral law se abo le. Bini fundamental law se. Abo le chung tuinai se. Bo se tre gbangma tuimungma rao le chung le tanai nang si ya. Chung le abo tuimungma ni bsing le chung tong ya. Himba Phola Kthar ni tuimungma se chung le tong ou, are. Imo ro chung si nai di. Chung le Phola Kthar ni tuimungma se chung le hahsoing ha. Sabath sal chung palao tongnai nang ya nai di. Sabath sal ni kautma pho ang video snam pai ha. Nrao se nai ya khon tong sing khe nai panda no no kabo. Emi chung sima le chung le Phola Kthar ni tuimungma se chung le hahsoing ha. Mami sing khe nai di chung sima, tai si ya pho Jisu Khristo pho, bung purthimbi tongna pho bini sichu no bung sa phi no. Apa smai tang ye khuinangmo bthai no kchuha nching yo phaikhlai ya ha le, nrao boro no tonglaigra di. Nrao Jerusalem no nrao tonglaigra di, nrao Phola Kthar nrao mai ya han ponthi le nrao tonglaigra di hing ye, Jisu Khristo le sa tong se. Chung Luk wo pore khe chung srai khe mai ou. Kchusoyang Isor smai tang tongmo bthaima se abo Phola Kthar le. Abo Phola Kthar ni phaing bai khe nang le mungha pho tangmai ya. Are se Jisu Khristo le sa. Akhe mangthoh phi ya chung, Johon no pore khe chung mai ou. Abo Phola Kthar no khamsangnaiha bai baohha khe bung sulai sa ou. Nang no khamsangnaiha nrao phaikhlai phuh le, nrao phaingmai nai se. Are se Jisu Khristo le abo Phola Kthar no khamsangnaiha bai khe sulai sa ou. Are mi chung sima le kma nai di, Phola Kthar se chung kroi ha sing khe, chung no khamsangnaiha pho kroi, chung no phaing rinaiha pho kroi, chung maha pho chung khemai ya. Aro panda no, jokhon ni Jisu Khristo nang no khamsangnaiha ri nai, nang no Phola Kthar ri nai hing samo dei kheno Pentecost sal somoi khe, Phola Kthar souhphai ha. Hor ducha ye sichu rao Phola Kthar kplung khe mai ye, arphuh no brao Phola Kthar bai khe brao kaumung sni ya rao pho brao samai ya. Akhe hama no bere ye brao prochar khe mai ou Phola Kthar ni phaing bai. Emo chung sima nai di, chung le Phola Kthar ni tuimungma wo chung le tongnai rao se. Phola Kthar ni phaing yo chung le thanng tongnai rao se, are chung sima le Phola Kthar ni tuithimo dei khe chung tongnai na. Phola bai khe chung splung na. Nai di ro chung sima, Phola Kthar kroi ha sing khe chung no mungha pho khe mai ya. Phola Kthar ni phaing bai se ang bo taoh Isor ni kautma pho ang sa tongmai mi. Phola Kthar ni kau bai se rao ya buya hamri mai ou. Phola Kthar ni phaing bai se jater jat khe mai ou. Yar mi chung sima le kmai sing khe Phola Kthar bai khe chung splung ni nang ou. Tini nrao bai khe ang sa ni chungmo le Phola Kthar bai khe splung ni chung nang ou. Chung bai le kautang khe achouh pore na. Ephesi bsong 3 ni tang 18. Arao ta phih di, tma hing khe abo le nung no bram spáinaima sei, himba Phola bai splung yag di. Are Sadhu Pol le srai sa tong, arao ta phih di, arao le nung no bram spáinaima sei, himba Phola bai splung yag di. Phola bai splung yagmo le tma? Tini question souhphai ha. Nai di, Phola bai splung yagmo le Phola Kthar ni kau lamo dei khe tongmo se. Phola Kthar ni tuimungma wo chung hingkhouhmo se ba tangkhouhmo se. Phola Kthar bai tuithihmo dei khe chung tongmo se. Emo chung arphuh uaingsouh nai gana. Chung Phola Kthar bai khe chung kau de la. Phola Kthar le chung no brekhe phrung? Tini question souhphai phi ha. Phola Kthar le chung no Bible ni kauthai dei khe se phrung ou. Chung bai le keha chung pore na. Ephesi bsong 6 ni tang 17. Akhe tuikhouhmo bthai no sortong khe hung ye, Phola no khebu seing khe ye tui di, abo no Isor ni kauthai. Nai di ro, saohdromo ni keha manoi ni kautma no Sadhu Pol sa tong se. Soitan ni yak ni saohdromo ni keha manoi se. Ro chung mai ou na, keha ostro le kmai sing khe Phola no seing khe tui di se. A Phola no seing khe tuimo le kmai sing khe, abo Isor ni kauthai. Isor ni kauthai no chung tui tongmo no chung Phola no chung seing khe tui tongmo no kma ha. Tma mi sing khe, bo Bible ni kauthai rao le Phola Kthar bai khe dag ye soimo manthai no na. Phola ni kau se bo Bible ni kauthai rao le. Yar mi chung Bible chung tongkhouh khe se, Bible ni kauthai dei khe chung tong khe se, Phola bai khe chung splungmo ha. Phola ni kau la ye chung tongmo ha, Phola Kthar ni tuimung wo chung hingmo ha. Are mi chung sima nai di, chung khathoinai rao. Chung Bible no chung betha chung pore nai ou. Nai di chung Bible no pore ou, chung brekhe pore sing khe nai di. Bible chung bodei khe pore ou, being no phrungnai panda chung pore ou. Ne, bini Isor ni kautma sakhlai nai panda chung Bible pore ou. Are khebu being no phikhlai nai panda wo chung Bible pore ou. Are khebu Bible ni knowledge lanai panda wo chung Bible pore ou. Chini saoh kuthe ni bo panda chung pore ya. Chini saoh kuthe chini thangmul wo chung Bible ni kauthai no chung samo phranai wo panda chung pore ya. Himba being ni bo panda se chung pore ou. Being no phrung nai, being no phikhlai nai, Bible knowledge ni bo panda chung Bible pore ou. Bodei khe chung pore tongmo panda se chung Phola Kthar bai khe chung splung ya. Chung Phola wo chung phaing kroi. Chung Phola wo chung tongmari kroi. Ani chara khe uaingsouh nai gana. Chung sramo ma chung man phut khe thoikhlai thanng mi. Nai di chung poila le chung Isor ni kauthai khna khe chung sra thanng rao ne, kha bahcha thanng rao. Bo se sra khe chung thoikhlai thanng ou. Abo chini khakamo chung borsa songnai bisi pho. Asuh khe chung thoikhlai thanng ou. Abo le tma hing sing khe, ang Phola Kthar bai khe splungmo bthai mai ya se. Ang se Phola Kthar bai khe splung tong ha sing khe, ang thoikhlai nai ya. Abo ang Phola Kthar bai khe splungmo hingmo le kma, Bible ni kauthai bai khe ang tongmo ma se. Bible ni kauthai no ang pore ye, abo kauthai rao no ang samung wo phrungmo ma, aini thing yo kroimo panda se ang thoikhlai thanng ou. Phola wo ang phaing kroi, torsa nangmo ye ang Phola wo apheh khe ang ong ye tong ou. Emi chung si nai di. Bible no chung betha chung pore nang nai se. Chini saoh kuthe chung samo phranai panda chung Bible chung pore nang nai se. Abo Bible se Phola. Chung abo no seing khe chung tuimo ma. Soitan no chung attack khemo bthai ma se. Bible ni kauthai bai chung attack khe nai. E chung si ma. Jisu Khristo pho Soitan no bung attack khemo le Bible ni kauthai bai no na. Bo hloungthai ruti khe chá di hing ye Soitan bai khe Jisu no solai phuh wo, Jisu le kma kau sa. Sasro wo soimo ma tong ou, are sa ou na. Brouh le chámung bai mang le thanng ya, himba Isor ni kauthai bai se thanng ou, are sa ou. Yar mi chung are uaingsouh nai na. Jisu Khristo Soitan no mchemo ma le Bible ni kauthai bai se. Abo dei khe se chung Bible ni kauthai chung tongkhouh khe se chung Soitan no mchemo ma. Abo Phola ni seing bai khe chung Soitan no mchemo ma se. Chung Bible ni kauthai bai khe chung tongkhouh khe. Bo chung Bible se chung pore ya. Chung Bible wo chung somoi khui ye chung pore mai ya. Tei sa dei pore phi pho, bini bo panda pore ou, bini phikhlai nai panda pore ou. Sasaoh nije ni bo panda chung pore ya. Are panda se chung thoikhlai tong ou. Chini sramo ma sra se. Speaker kaham phai ye Isor ni kau sa phi khe chung srahmo ni khaka thanng rao, khabahcha thanng rao. Abo taha tani khe chung chih kroihphi thanng ou chini khakamo. Mami Bible ni kauthai di ang tong ya. Bible ni kauthai di khe ang samung wo phrung ya. Nai di chung sima, Phola Kthar bai khe ang splung ha sing khe, ang Bible ni kauthai di khe ang tong ha sing khe, nini thing kma nuh nai. Chung Galati pore khe chung mai ou na. Khiaoma, khatungsung nuhmo, khalongma, jromsima, nini thing nuh nai se. Phola Kthar ni bthaima se abo. Nung Phola Kthar bai khe splungma ni bthaima se. Nini thing joto nuh nai se, tongmung akol hammo ma, tongmung gboima, kouhlolom khe tongmo ma, abo joto Phola Kthar ni bthaima rao se. Yar mi chung sima la nai di, Phola Kthar bai khe chung splung na. Phola Kthar no chung khatgu no ri nai ya. Nai di sathaohmo kautma le kma sing khe, Phola Kthar no khatgu ta no ri di. Chung Bible kau tang keha chung pore na. Ephesi bsong sungbrima ni tang 24. Akhe Isor ni Phola Kthar no khatgu ta no ri di. Aboro wo se nrao no tuikhuh yagmo sal ni baoh ye nrao ni sahka wo morsi yagmo ong ha. Nai di ro Sadhu Pol le kma kau sa tong. Phola Kthar no khatgu ta no ri di are se. Abo Phola Kthar bai se nrao no tuikhouhmo nang, tuikhouhmai ni panda wo morsi yagmo ong ha are se. Phola Kthar bai khe chung no morsi yag paimo se. Je brouh gboima khe khathoinai rao no le, khathoi phuh nching loge loge se Phola Kthar bai khe morsi yagmo. A Phola Kthar se nini thing yo nougthaoh khe tongphai ou. Nung khathoi phuh nching yo. Yar mo chung Bible pore khe chung mai ou na. Phola Kthar se chini thing yo hah tongphaimo ni kautma chung Bible pore khe chung mai ou. Isor Kthar ni kuarenouh nuh sei are hing ou na. Nrao le Isor Kthar ni kuarenouh nuh sei, Phola Kthar hah tongmo are sa ou. Yar mi chung sima le kma sing khe nai di, Phola Kthar no chung khatgu no ri ya. Chini thing Phola Kthar le tong ou, chung khathoi phuh nching yo, bo se bo no chung khatgu no ri tong ou. Mami sing khe chung Bible ni kauthai di khe chung hing ya. Bible ni kauthai khe chung tongkhouh ya, tangkhouh ya. Phola Kthar khe khatgu no tong ou. Saihkha wo tong ye Phola Kthar le khatgu no tong se. Nai di ro chung sima, Phola Kthar le phaing sing khe tang ya. Nung se yaphaih ri ya sing khe, Phola Kthar le nini tongphi nang pho phaing sing khe tang ya. Bo le msuh kha wo tong ye se khatgu no tong se. Yar mi chung uaingsouh nai di, chung khathoinai rao, chung mami sramai ya, chung mami phola wo phaing kroi, mami chung apheih ong ye tong, chung le Phola Kthar no khatgu no ri tong rao se. Chung Kchusoyang Isor ni bati chung nang no chung kre nai se. Phola Kthar no chung khatgu no ri tong se. Yar mi chung khathoi rao nai di, bo Pentecost sal ni somoi yo, phai di chung Bible ni kauthai no chung pore na. Bible ni kauthai no chung tongkhouhlai na. Nai di Phola Kthar le chini teacher se. Akhe chung no phrungmo text boi le kma sing khe Bible se. Phola Kthar le Bible ni kauthai se chung no phrung ye tuisa ou. Bible ni kauthai di se Phola Kthar le chung no kau sa ou. Chung are khe uaingsouh nai gana. Chung khathoinai rao, Bible bai de chung kauma sa ya. Chung are khe uaingsouh nai gana, chung kauma sa ya se. Bible ni kauthai le phola se. Phola Kthar dagi soimo kauthai mo panda phola se. Chung kauma salai nai se Bible bai. Bible bai chung kauma salai tong khe chung le phola bai kauma salai tong se. Yar mi chung sima tong di, chung Bible no chung betha chung pore nang nai. Chung kauma salai nang nai se, poremo thoh ya, chung kauma salai nai se. Phola Kthar bai chung kauma salai nai se. Yar mi sathaohmo kautma le kma sing di, phola bai chung splung na, Bible ni kauthai bai khe chung splung na, Bible ni kauthai di khe chung hing na. Yar mi nrao bchinai asa khe ou, tini nrao bai khe Isor ni kautma chung the the ni salaimo. Gothoimo bai chámung tong khe, chung phola bai khe chung splung ma, akhe Bible ni kauthai di khe chung samung thanng ni panda wo Isor chung no sabok ta khe ri.